Selamat malam teman-teman. Halo guys. Selamat malam buat teman-teman yang baru hadir di malam Jumat yang santai. Suara kecil masa sih? Dan terjadi lagi apa nih? Absen ada Abdan, Reyhan, Zeni, Reza. Yang baik-baik dong. Sumpah guys, tapi gua feeling season ini berhasil impo sih. Season ini yakin banget gue udah Legend 3 bos. Gue udah tanya-tanya sih. Gue udah tanya-tanya tapi katanya kalau misalnya selama miris. Apa ini? Berlari dalam parit. Hah? Ospek itu ya? Aman-aman aja sih gue tanya. Seorang penderita gangguan jiwa kabur saat akan ditangkap petugas Satpol PP Kabupaten Lebak, Banten. Hey! Diiming-imingi nasi bungkus. Itu dari mana gue pakai BH merah? Akhirnya mau dibawa ke truk pengangkut untuk dibawa ke dinas sosial setempat. Aduh anjing. Emir welcome. Berak dulu gua tuh. Leida. Mampus, mampus. Kesini bangsa. Wih. Bro versus brutal ASMR emoji challenge. Let's go. Untung gua nggak pakai earphone ya. Gak, rusak kuping gua. Bang, bilangin ke Amel pilih balikan apa Pap Tete sama CLMK-nya bareng. Rizky. Amel ini laporin Rizky ini Amel. Ini irep ya. Ini irep itu ini kayak gini ya. Aduh, speaker udah murah langsung pecah gini, Ini serius bukan mediasinya di channel utama, Yan. Iya. Gue udah berapa kali sini sih sebenarnya aman-aman aja. Semoga aman. Paling nanti ya gue langsung ilangin like-nya. Tapi Daniel, thank you Daniel. Cewek gue di absen, mau di absen dia juga namanya Epa. Halo Epa. Jo, oke kah? Fitri Daniel, thank you 6 ringgitnya. Oke kah? Oke apa ya? Oke. Malam Bang Jo. Bang, selain parfum lu sendiri, lu pakai apa? Gue udah pakai Jo Malone, gue udah pakai Chanel juga. Salam dari Bali Bang Jo, asik. Apa tuh? Thank you AS. Lagi coba sering kalian tegar ya, farming dulu. Yoi. Enggak, sambil nunggu yang lain juga. Lu ngejoki ya? Enggak, sambil nunggu. Woi Boki! Lu ngejoki ya? Freestyle. Mana? Pinter. Widih. Yang penting kan freestyle dulu, Bos. Absenin cewek gue dong. Ada Alisa J sama Kenan tuh. Alisa J, Kenan, halo. Misi Beat Kobo nih, Bos. Beat Kobo, Bos. Beat Kobo apaan? Oh, Itu, motor Beat flex Kobo. lah, flex. Awas, Saitan. Bang Jo habis pulangin cewek gue. Awas, Saitan. Awas. Bikin lu miskin. Double coy ini dia ganti guys. Tar. Info akun. Motor kamu punya smart key nggak? Motor kamu punya smart key nggak? Apa tuh? Kalau habis. Woi Leida, kita baru mulai 15 menit anjing. Ya ampun. Atala Zafir, welcome Atala. Sudah loh. Gedein dikit suara media share tuh.
Rehan welcome ya. Ibnu, welcome Ibnu. Jo, miwing dulu gak sih? Pong pang gua pukul super lidah pala lu. Halo Bang, Pebble. Lu jangan lihat apa ini? Enggak sih, joget-joget anime. Halo Pebble, thank you. Bentar. Siapa tuh? Maksud ya? Nono ya? Tidak, jangan. No. Dadah. Iya, mau nangis. Oi Zizi. Saka. Mau nangis anak gue. Udah. Bye-bye, Bobo. Dadah. I love you. Ya say bye-bye guys. Apa sih? Gue tahu nih video. Lagi konten apa sih? Udah. Gak liat kan? Aduh, udah makanya mau pergi. Kita nggak boleh. Es restriction. Dasar itu nggak mau anaknya. Bye-bye dulu. Kalau emergency ya. Kue pepe alamak. Fatir, thank you. Gimana kabarnya? Sehat kan? Jadi kue lapis. Jadi enak didengar mah. Jangan lupa sama Om Contoh ya. kita mau beli kue kan. Halo Koko mau beli kue. Kue apa? Kue. Aku tidak ada. Hey! Udah Beb, pergi Beb. Dadah Zizi. Good night, bye-bye. Besok. Itu lagi yang tadi yang pakai ketat-ketat. Dang, what is this? Thank you, Ki. Lihat guys. Doain Gojo nih LPTS gue di atas KKM semua, amin. Yang penting channel teman-teman. Ini gue comeback kantor. Gede suara, udah. Ih, tadi ada Zizi pakai. Korea jangan dong, skip dulu dong Korea. Nah, masih mending ini nih. Pak Leknya korupsi, telolet, anaknya Mega. Gak mending itu juga sih. Oke deh, masalahnya intinya harus lebih kejam balesnya. Yo Ilitot, betul sekali. Atau enggak di Dufan. Tai latte. Nyamuk. Gak geser-geser, jadi gak kelihatan geser-geser apa di akun gue juga bahaya Stimpy itu. Si Steve ini nyamuk, ikan, bangunan, banget. Kena banget feelnya ketika nyanyi SBY. Ih, Lumba thank you. Apa nih? Pak SBY ya? Sama
Bilangin teman gua. Mulyono kerja yang benar. Ya. Buat Mul. Semangat Mul, kerja yang benar Mul ya. Akbar. Wop. Wop. Apa nih? Ih, gila. Presiden udah menteri agamanya saudara kurang ajar kori nih. Salting Kakak gini percaya bro. nggak, botol ini bisa aku bikin melayang. Apa tuh? Belum percaya sih. Oke, kita buktiin ya. Ntar ulang satu kali lagi. Warnanya pertolongan sih wanginya kayak apa? Boleh, Vargas. boleh. Oke, Ntar ya. aku ambil dulu ya. Si anjing apa sih? Oh ini tuh meta-meta Riz di Ome. Ih, gue udah lama banget. Lama cuma hen ya. Bong pelai ni saya dah. Yang nak hiện seksi tu kena ham che bong all kan. Wah, ini cowok kan? Hai lancang. Khơi dah tengah ni kan mau dia say. Lu. Tag gue dong. Wayang orang nih. Ekspresi Bang Coki sudah mewakilkan. Masa kalah sama Beat Kobo? Ini dari tadi Beat Kobo nih mak. Iman malam Bang Jo, maleman. Puki, alu Puki man. Cosplay anak gajah sambil live IRL Kajo. Betul, Bourbon. Apa lagi di suara lalat? Nanti sambil IRL. Buat anak gajah. Lidah. Cuekin aja lah ini Jujong anjing. Oke MJ. Midnya. Midnya. Anjing. Baju bareng gue sampai kerobek dulu ya. Aku rela. Mid cok sesi pas gua solo ya ini tuh ya. Nice kok. Nanti gue bakal bikinin lagi deh funny moment ya. Kok itu hit towernya kok. Oh ini main sama Eko jir, udah lama banget. Lagi. Eko. Asko enak ya? Oh buat gila kita udah kayak nggak. Apa sih Ler Isan aja udah nggak pernah live kan? Terakhir main bareng aja udah lupa banget sih. Wah. Kalau perfect kan nggak berubah dari dulu babi. Kufra gue nih. Jangan panik. Gue dari dulu sampai sekarang nggak bisa main kurva gue. Lihat gue. Ya ampun. Habis. Ini mah tinggal cari video kayak mana ini? Lu kenapa bro? Saya pun welcome. Apalagi di monyet tai?
Yorel. Wah. Monyet gua. Mantan Jonathan Liandi sayang. Apa? Ini pasti ada yang si nenek itu kan yang lah kagak ada. YTTA Ting Discord ada di community post. Weh, apa ini? Siapa ini cakep nih? Miraj. Ini Jepang atau Korea ini? Main. Nanti tunggu si Pai. Stop lah ya, stop ngambil aib gue di FB anjing. Gue mau ini, mau deket lah berarti kita. Apa ini? Farhan, welcome Farhan. Saya Purnama. Mulut Anda kotor, gak cocok menjadi seorang pemimpin. Anda menginjak-injak harga diri pemimpin. Sorry pak. Siapa nih? Tiap season janjimu tapi gagal mulu si Jonana. Enggak, season ini kita grinding parah. Apa ini? Malam kak, malam. Gue masih inget. Cing aib. Keren kan tapi gue tuh pengen jadi dancer guys. Tuh lihat. Anjir. Fadli welcome. Hehehe, apa nih? Yoga binatang. Apa teh? Iya, kue tete, makanan ringan khas Betawi. Tete, benar. Suka gue ke tete. Punya bentuk mirip nenek. Gue paling suka tuh Nasi dari kentut, semua daun sembuka makanan atau aneh daun tete yang sih. aromanya mirip kentut ini biasa dimakan bareng lauk atau makanan lain. Nasi kentut Blok sendiri Arya. asalnya dari Medan. Tes komen YouTube. Ada. Andika welcome. King Mulyono dan Prince Fufu Fafa. Apa ini Jir? Ayo ngapain di video sebelumnya? Video apa? Video apa? Cakep gak Bang Jo pacar aku? Nitip Bang Jo. Ngang! Makan tuh knalpot ranking tuh. Kalau gue udah gak asing. Soalnya bapak gue minimal dulu seminggu 2 kali kayak gini ya di bengkel. Terlihat tidak berbeda dari anak Bocah biasa. nelen trompet. Namun saat menarik nafas panjang, ada bunyi trompet dari tenggorokan Asep. Pasti diperanginnya di samping kan? Terus dia ngirim satu orang ke mid, kayak gitu. Berans. Kenapa kalian sekarang tuh yang gue lihat jadi kayak lupa semua gitu loh? Hal-hal basicnya. Faldo marah ya? Padahal kita kayak ini season ini? Yakin hari ini harusnya kita menang. Dari 5 semua kita udah ready. Paling game 2 doang lah tadi emang salah gue juga kan. Nggak mau respect Fanny. Tai lah Yorel. Panasin motor.
mic check RRQ. Boleh nanti ya. Mic check RRQ tayangnya kapan? Kalau misalnya belum sehari mah jangan guys. Kalau udah sehari ini boleh. Oh baru 21 jam. Nantilah. 24 jam. Biasanya tuh 1 kali 24 jam. Lama banget gue streamer. Sabar nungguin Pai. Rang. Saitama. Apa nih? Pemilihan member single kedonan Jakarta 48. JKT 48. Ih, Katrina. Hai. Aku lagi bikin raket nih. Kamu mau nggak bantuin aku bikin raket? Mau. Sebenarnya aku nggak tahu sih raket aku bakal kuat nggak ya. Karena ini perjalanan pertama aku. Aku pernah dengar dari petualang lain. Katanya perjalanan ini tuh... Saitama, thank you. Aduh, habis. Wow, apa nih wow? Hai Jo. Ingat istri woi. Loh, kenapa? Apa nih? Apa langsung habis aja? Momo R7 gak akan lihat hook skiller. Frankonya mirip lu. Hook. Tiba-tiba gantengan Kojo. Apa ini? Siapa ini? ngobrol sama siapa? Siapa ini? Neza, thank you Neza ya. Prasetyo welcome. Ih, kurang lama itu. Yaudah kalau nggak mau anim koplo ini aja, cinta produk lokal. Udahlah. Aduh ya ampun, ngapain sih gua dulu anjing. Tapi soundboard speech yang santai-santai memikir. Boleh nanti ya. Nih ya. Apa nih? 30 email janjinya. Jebel, thank you. Baru 28. Gue bakal email random nih ya. Random yang ini. Ini gue kayak pernah lihat deh yang muka Ewing hitam bukan sih? Hiu apa yang mekar di hatimu? Anjing muka gua. Iya kayak gitu itu mukanya kan. Lihat sampai akhir. Apakah ini nama ujiannya apa lagi, Cok? Gak kelihatan, kecil banget. Siapa itu? Gak kelihatan gua. Beliau ini mediasi aja sampai ngantri di Jirlah. Rian. Thank you, Rian. Siapa nih yang nyanyi? Bagus gak sih suara gua, guys? Jujur tapi kalian jujur. Kalau bagus nanti aku bikin cover lanjutannya gitu loh. Aku malu kalau kalian ngomong Mas Ade sama Lemon. Oh, gak kelihatan, Jir, kecil banget. Yaudah metal dulu Jo. Lah. Oh, Mami Aida. Ini ada yang nungging bukan sih? Mana yang nunggingnya? Kesukaan Cu siapa ini? I wanna be basa-basi. Ini. Kan di dalam sini. Gua udah lihat. Sampai keluar layar ini awkwardnya. Yang si Aro sama Erik ya. Anggap nongkrong. Iya, gimana kabarnya? Baik. Langsung FYP semua anjing podcastnya. Bunga apa yang mekar di hatimu? Ya hatimu. Bunga apa yang mekar di hatimu? Ya hatimu. Idi. CPK. Idi. Jo tes doang. Anjir lembut banget suaranya. Thank you Bia. Farming mulu kapan main? Bentar lagi Yan, sabar. Hai bro. Ini kamu asli. Asik banget lagunya. Pagi Koco, salam dari aku. Halo Delin, salam buat kamu. Putre, welcome Putre. Tips kalau mau ke Jepang nih. Sambil lihat berita MLBB itu.
Iya. Andai saja aku bisa menguasai satu negara. Izinkan aku melihatnya. Apa tuh? Oh, kata apa masalahnya? Apa? Kau pencet M untuk Mulyono. Pada Pencet M untuk Papa, thank you. Selamat malam Jumat Kojo Budi. Selamat malam Jumat juga Budi. Thank you ya. This is where we're gonna be very Someone spicy. thank you. So, Widi. all the clippers watching, this is what you So were this is waiting Mirko's video. Mirko talks a lot about evils, but let's And I rate will have to spicy. say this, and it hurts me to Kenapa? say this because I am a big fan Udah of karena this video ngocet player. padahal masih aja Because lupa. he's an ex-Bigatron player too. Emang sama Yan? Dreams and Brands, right? But I'm sorry to say, Brands is the worst goal lane in MPL-ID. I think we can say for sure now that he's the worst goal lane Ya, in MPL-ID. secara datanya Usually ya as a sih. good goal laner, or Jay-Z, as a decent goal laner, or as an average Thank you goal Jay-Z, laner 50 ribunya ya, in makasih MPL-ID, banyak bro. You'd able to be at least good in one of three things: team fighting, farming, laning phase. Brands is shit in all three right Anjir, now. dia I can't to the believe point it. banget A ya. guy who was once so good. I have no idea what happened. I don't know. I have no idea. Tapi benar sih. Dan alasannya itu juga kenapa dia diganti kan? Mengasihi satu dengan Budiono. yang lain, ya kan? Kalau sudah saling mengasihi, udah saling dekat-dekat, kita saling mengasihi kan? Isi promosi Jo Redsan 4. Thank you bro. Bang, suruh Aaron bikin iklan yang bikin anget kayak iklan Seze dong. Nanti ya. Oh ya, Aaron jadi BA gua. Karena gue ngelihat potensi Aaron lah bakal menjadi bintang besar. Apa emot murung Emot murung kenapa nih? emot murung jangan emotin. Emot murung. Jangan emot murung ya, jangan. Jangan emot murung, jangan. Gara-gara video ini selalu emot murung, jangan, please. Jangan dikit-dikit lagi main game ngacong cokli. 3 jam kemudian ngacong. Punya bos gini amat anjing. Jadi, 24 bukan maksud gua. Bagi 3, 8 kali. Gua mau pencet soundboard. Kamu bokap di pagar alam Jo, kampung nyokap di More Eni. Oh siap. Muzaki welcome. Anjing aku botak. Lek Toki malam. Anjing. Tadi udah bangunan. Ini ngengeng lagi, tadi ada monyet. Wis toh. Bang Jo diundang gak? Apa nih? Nikan Pior? Gak ada sih gua. Malam Kojo Ale, thank you. Don Omar. Udahlah kewer-kewer, udah kewer. Anjay. Ini template editan yang ini keren sih emang, sama soundnya juga. Iya lengah dikit kewer-kewer mulu. Kok gak bisa bikin media share pakai video? Udah Abdi, gue udah matiin soalnya. Engko loru, lunyu loru sian ru. Engko ae. Apa nih? Anjir. Kok beda ya ini bahasa gamenya? Hirup udah karir ya tuh. Jalan hirup. Iya gitu tuluikeun jalan hirup. Sunda ya? Tuluikeun kok bisa sih? Sejak digital sekejam ini. Gedein suara videonya bang, ini udah gede. Bukan prank desah. Gak apa-apa, kalau desah aman dibanding kewer-kewernya goblok. Malam Jor, apa kabar? Share lah, baik. Oh, apa nih? Ini gue udah pernah lihat ini satu lubang rame-rame kan? Salome. Pandai Ari, halo Pandai Ari. Di Bali ya ini ya. Michelle, thank you para bang. Ngereng jangan cuma main Carmilla tuh Naya. Kalau mau punya dedek biar sorry. Itu ya gimana gue nggak marah, adek bilang kalau mau punya adek biar aku yang joki.
Tokyo. As I walked up to it, I could clearly see the toilet in Europe from a distance. Outside, as I sit down. Udah pro gua, bro. Aku suka Susin. Buat kalian semua aku ada quotes. Anin, apa tuh Nin? Jangan sombong kalau lagi di atas. Ingat, di bawah juga enak. Enak sih. Hey, Sogo usah. Raffi, happy birthday Raffi. Semoga sehat selalu Raffi. Langgang meki terus. Diono. Hey. Apa ini? Nitip lagu Bang Jo, Milwest siap, thank you bro. Wih,